A lu ai, kabu gara ai, chyeju hpring ai laban nhtoi rai u ga law. Dai ni kalang mi bai, Hkristan dinghku bat laban online nawku hpawng hta kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la majaw, hpan grai a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni gaw anhte Hkristan dinghku nhtoi masat laban mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte n-gun atsam jawm la na matu hkyen lajang da ai mungga ga baw hpe gaw, makam hkinhtawng ginlen ai Hkristan dinghku ngu na jaw da ai hku re ai. Hkristan dinghku nga ai shaloi, anhte yawng chye na ai hte maren, Hkristan dinghku ngu ai gaw, Karai Kasang a man hta hkungran ai dinghku, Karai Kasang a man hta ga shaka da ai dinghku ngu na anhte kadun dawk chye na lu ai. Maga mi hku nga yang, Hkristu hta gaw de ai dinghku, Karai Kasang a myit ra ai mungga lam hta hkan nang ai dinghku hpe, anhte Hkristan dinghku ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai Hkristan dinghku ni gaw, makam hkinhtawng hpe ginlen ai dinghku ni ngu ai ga baw hte anhte n-gun atsam la na matu rai nga ai. Ndai makam hkinhtawng hpe ginlen ai nga shaloi, ndai ginlen ai lit gaw, dai ni anhte kanu kawa, kaji kawoi ni lu ai. Ndai hpe anhte a kaji ai ten kaw na ban hte ban anhte a asak hkrung lam hta kaba wa shaloi anhte hkam la ai hte, anhte hkan sa nga ai makam masham lam, anhte a mungga hta anhte hkawm sa nna, dai ni anhte a hpang na ban prat kashu kasha ni hpe ginlen mat wa ai. Anhte a dinghku kata na, anhte a asak hkrung lam hpe ngu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ndai lam hte seng nna, anhte n-gun atsam la lu na matu, Chyum laika langai mi hti na re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 4 kaw na 7 du hkra hpe hti na nngai. Israela amyu e, madat la u, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Dai ni anhte a dinghku ni hpe yu ai shaloi, Chyum laika hta anhte hpe kasi madun dan ai dinghku ni law law hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw anhte dinghku kaba rai nga ai, Karai Kasang lata la ai amyu dinghku, Israela ngu ai amyu sha ni a dinghku kaba kaw na dinghku ni hpe yu shaloi, dai ni anhte a makam hkinhtawng ginlen ai dinghku ni a lam anhte ndai kaw mu lu ai hku re ai. Ya ndai Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaw yu shaloi, Israela amyu masha ni, Israela dinghku ni, hkan nang hkan sa ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw hpa baw ta, Israela amyu sha ni, Israela kun dinghku shagu gaw, Karai Kasang hkang da ai ga hta kaba wa ai lam ndai rai nga ai. Ndai Israela kun dinghku ni mahkra Karai Kasang a hkang ai hku nna hkawm sa ra ai, hkawm sa na matu Karai Kasang hte shaka da ai, ndai hku na hkawm sa ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Shaloi ndai gaw Karai Kasang hte hkang da ai hta kaba rawt wa ai nga shaloi, lam lahkawng wa mu ai. Langai gaw hpa baw ta, Karai Kasang hpe shanhte a myit masin kraw lawang n-gun lagaw mahkra hte tsawra kamsham ai hte Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan sa ai, ngu ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw ndai hkan sa nga ai ni hku nna, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe ndai hpe bai ginlen ya ai, Karai Kasang hpang de bai woi wa ai, ginlen ai, sharin achyin ai lam hpe tingnyang galaw nga ai, ngu hpe, anhte Chyum laika hta law law gaw anhte mu lu ai, Tara Jahprang laika hta mung asan sha ndai hpe mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, anhte kun dinghku ni hta ndai Karai Kasang a dinghku ni grau nna ginlen ai, makam hkringhtawng ginlen ai lam, grai ahkyak ai lam hpe, Israela kun dinghku ni kaw na anhte sharin la mai nga ai. Anhte myu wunpawng sha ni a, anhte ga malai nga ai. Kawa bunghkaw hkaw yang, anhte kasha ni bunghkaw hkaw ai. Kawa bu gawt gawt yang, kasha ni bu gawt gawt ai nga i. Dai ni kanu kawa hpa baw galaw yang, dai hku hkan galaw ai. Ndai gaw sharin la ai lam, achyin la ai lam rai nga ai. Kawa ni a galaw dan ai, kanu ni a galaw dan ai hpe, dai ni kasha ni dai hku hkan ai. Dai majaw, dai ni anhte a makam hkringhtawng ginlen ai nga shaloi, dai ni anhte kanu kawa kaji kawoi ni a hkan sa hkrat wa ai, kamsham ai makam, makam masham a hkrang shala ai hkawm sa ai lam hta yu nna, dai ni kashu kasha ni ndai makam hkringhtawng hta hkan nang ai, shachyaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, kun dinghku ni hta Karai Kasang a bungli galaw ai shara re ai, ngu na anhte mu lu ai hku re ai. Ndai hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw Israela dinghku ni, Israela amyu sha ni hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw ndai dinghku ni hku nna, dinghku langai hkrai langai hkrai hku nna, shi gaw bungli galaw ai lam ngu hpe anhte mu mada lu ai hku re ai. Ningpawt Ninghpang, daw kaba 26 daw kaji 5 hta Abraham a dinghku a lam hpe Karai Kasang gaw sakse hkam ya ai hpe anhte mu lu ai. Kaning rai nme law, Abraham gaw nye a nsen madat ai rai nna, ngai htet da ai ga, ngai jep ai tara, ngai hpajang ai lam, ngai tawn da ai tara hkan shatup wu ai. Abraham a dinghku, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe tsun ai. Karai Kasang a hkang da ai, Karai Kasang a nsen hpe madat ai dinghku re ai da. Karai Kasang htet ai ga hpe hkan nang ai da. Karai Kasang a jep ai tara hpe hkan ai. Karai Kasang hpajang ai hku hkan ai. Karai Kasang tawn da ai tara hta hkan nang ai, ngu nna, Chyum laika hta ndai tsun nga ai lam re ai. Karai Kasang gaw dai hku tsun ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit masin mahkra, n-gun lagaw mahkra, Karai Kasang hpajang ai lam mahkra hpe yin la hkan ai majaw, Karai Kasang gaw Abraham a amyu kaba shatai na, ngu na ga sadi jaw ai. Lamu na shagan zawn law htam na, panglai na sai bru jawng, amyu sha law htam na lam hpe Abraham hpe tsun ai. Dai hte maren, Abraham hte Sara kamsham ai hte hkan nang ai. Rai timung, ndai gaw, shinggyim masha rai shaloi, Abraham hte Sara asak kaba wa shaloi, mi law htam na amyu masha, amyu kaba tai na, ngu ai a, Karai Kasang a ga sadi hpe, shan hkawng asak kaba wa ai, kashu kasha n lu ai shaloi, myit sawn ai lam, numshe shang wa ai lam hpe ni mu lu ai. Dai rai majaw, shan hkawng n mai byin ai, sai ngu shadu ai majaw, shingna num rai nga ai, ndai Egutu masha Hagra gaw shang hkun ai, Sara mung shang hkun ai, Abraham mung shang ai. Dai rai majaw, nang gaw kasha lu ai. Ishmaela, dai ni Karai Kasang gaw chyeju hkam la na gaw, kasha dai n re ai, ni, Sara kaw na lu na lam hpe tsun ai. Rai timung, ndai gaw Abraham yan a myit shut ai a majaw, dai ni Israela kashu kasha ni, kahpu kanau shada, dai ni ndai Ishmael a lakung hku na majan kaba byin ai lam, lang shut chye ai lam hpe ndai mu lu ai hku re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai shi a amyu hkringhtawng, shi a amyu hpe amyu kaba shatai na ngu ai ga sadi gaw Karai Kasang n dawm kau ai. Dai majaw Abraham mung dingyang hkan ai. Isak hpe lu ai, Isak kaw na Yaku hpe lu ai, dai kaw na Israela ngu ai amying hte, dai ni Karai Kasang a amyu hku na masat la ai hte, dai ni mungkan hta dai ni hku tsap nga ai lam mu lu ai hku re ai. Dai majaw, makam hkringhtawng hpe Karai Kasang a lata la ai dinghku, Karai Kasang hpe tsawra ai dinghku ni hku na ginlen mat wa shaloi, ndai lam hpe anhte wa mu hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku bat laban nhtoi hta anhte myit na n-gun la na lam gaw, dai ni anhte a dinghku ni, dai ni anhte a makam masham ni hpe kalang mi bai myit sawn sumru yu nna, ndai hpe anhte n-gun atsam bai, mungga kaw na n-gun atsam bai la nna, shut shai nga hpe sharai let, matut na anhte a hkinghtawn, makam hkinghtawn hpe ginlen lu ai. dinghku ni byin tai lu na, anhte ahkyak ai lam re ai. Dai majaw, Hkristan dinghku nga shaloi, Karai Kasang a mungga hte re hkawm sa ai dinghku byin tai na ahkyak ai. Karai Kasang a matsun mungga hte n sa shaloi gaw, ndai dinghku gaw Hkristan dinghku ngu n mai tsun sai. Tinang hkrai tinggyeng hte hkawm sa re majaw, dai hpe kaning hku mung mai shamying ai. Dai re majaw, dai ni Karai Kasang a dinghku masha, Karai Kasang a mungga hku hkan ai, Karai Kasang a hpang hkan ai dinghku ni byin tai na gaw, ahkyak ai lam re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 hta mung ndai lam hpe tsun ai. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 6, 7 kaw tsun ai. Kasa Pawlu gaw, makam masham hte seng ai ni gaw Abraham a kashu kasha ni rai nga ai, nga tsun ai. Hpa majaw ta, Abraham a makam masham hpe dai ni Karai Kasang gaw masat ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte kamsham ai mahkra mung, Abraham a kashu kasha tai lu ai, ngu hpe tsun ai. Dai gaw, hpa baw ta, hkum sai shan hku gaw n re. Rai timung, makam masham hta anhte a kaji kawa Abraham nga taw nga. Dai majaw, anhte Abraham a makam masham hku na kashu kasha tai ai, ngu hpe, kasa Pawlu gaw ndai hpe shadum sharin ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, ndai makam masham a dinghku hpe dai ni anhte ginlen mat wa ra ai, hkinhtawng hpe ginlen mat wa ra ai. Abraham gaw Isak hpe, Isak gaw Yaku hpe, Yaku Israela amyu sha ni ginlen mat wa ai zawn, dai ni anhte a dinghku ni, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai dinghku ni byin tai wa na, ndai hpe dingyang, anhte ginlen na, ahkyak ai lam re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta, dinghku a sharin achyin ai dinghku tai ra ai lam hpe ndai kaw tsun ai. Ndai kaw tsun nga ai, na nsha ni hpe nang sharin ya lu na, sharin achyin ya nga lu na rai ndai da, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ahkying aten shagu hta sharin achyin ra ai lam hpe tsun ai. Dung nga, rawt wa, taw nga. Sharin achyin ai nga shaw, sharin ai gaw anhte grai loi ai. Mai ndai galaw dat u, nye kasha hpe, kasha ni hpe tsun ai, sun chye dat u, shat shadu dat u, abaw wa la dat u, galaw hkun mai ai. Rai timung, ndai gaw sharin achyin ai nga, achyin ai lawm ai, rau galaw dan ai, asak hkrung, gai ndai hku galaw ga ma e, ndai hku re ai, galaw dan ai, asak hkrung dan ai, tatut asak hkrung lam lawm ai. Ndai hku na sharin achyin ai dinghku ni byin tai na matu, Israela dinghku ni hpe Karai Kasang gaw ndai hku na shadum sharin ai lam hpe mu lu ai. Ndai hpe kasa Pawlu gaw Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 4 kaw bai tsun dan ai. Israela dinghku ni sharin ai lam, Hkristan dinghku ni hpe sharin shaga ra ai lam hpe kasa Pawlu gaw taw ga shaka dingsa na, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 20, 12, Tara Jahprang laika daw kaba 5, 16 hkan na hpe la nna, ndai gaw Ehpesu hpung masha ni hpe kalang bai sharin ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 3 hta kaning nga ta nga yang, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga ndat lawm ai shawng na htet da ai ga rai nga ai. Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu ndai hpe bai shadum ai. Tara kanu shi gaw Mawshe hpe jaw ai gaw ndai lawm ai. Ma ni da kanu yan kawa hpe hkungga lara di na lam hpe tsun ai, madat mara na lam tsun ai. Shaloi nga mu nga mai na da, asak galu na da, galu kaba na nga tsun nga. Ndai gaw Karai Kasang jaw ai lam rai nga. Dai rai majaw, dai ni kanu kawa hpe hkungga ai ngu gaw, Karai Kasang hpe hkungga ai lam re ai. Kanu kawa hpe tsawra ai ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam re ai. Kasa Yawhan gaw tsun ai, nang da Karai Kasang hpe tsawra ai nga nna me, na a hpunau wa, na a kanu kawa, mu lu ai ni hpe n tsawra ai, nga ai re yang gaw da, dai gaw nang masu ai sha re ai. Dai ni mu lu ai, kanu kawa, kahpu kanau hpe pa naw n lu tsawra ai wa me, Karai Kasang, mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, masu ai lam re ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung ai ngu gaw, asak hkrung lam hta, dinghku hta n lu madun dan na, ndai gaw na a makam masham gaw, ndai hkinhtawng gaw ginlen na n ging dan nga ai, ngu lam rai nga. Dai rai majaw, dai ni anhte ma ni nga tsun nga, Chyum laika gaw, ma ni nga shaloi yawng hpe tsun mayu ai lam re ai. Ma ni, ndai hpe bai sharin ai dinghku ni hta e, hkinhtawng shachyaw ai. Dai ni anhte kadai mung kaba ai kalang ta shangai wa kadai n nga i, kaba ai kalang ta wa ai gaw, Adam yan Ewa sha re i, kalang ta shabrang chyalu kaba chyalu, ma kaw na ma prat hpe n lai ra i. Adam yan Ewa hta lai na kadai n nga, nga me mahkra ma prat kaw na lai ra. Dai hte maren, ma ten kaw na anhte a asak hkrung lam kaba wa shaloi, kanu kawa hpe hkungga lara di ai chyawm, htaw, u-gut gu wa ten rai timung, kanu kawa naw nga ai, hkungga ra ai. Dai hte maren, kanu kawa n nga mat ai ten rai timung, ndai kanu kawa hpe hkungga lara di ra ai, ngu ai Karai Kasang a mungga hpe tingnyang hkan madat mara hkan nang ra ai lam hpe sharin taw nga ai lam re ai. Dai ni anhte kanu kawa kaji kawoi tai nga ni, ndai hpe hkan nang hkan sa nga ai, madat mara nga ai zawn, dai ni anhte kashu kasha ni, hpan prat nnan hpe gaw gap sa wa na, dai ni bai shangai wa ai ma ni, ndai lam hpe hkringhtawng ndai hpe ginlen ra rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni ma ni hpe anhte sharin chyin ai gaw, kanu kawa hpe hkungga ai gaw, Karai Kasang hpe hkungga ai re ai. Hpa majaw ta, kanu kawa ngu ai gaw, mu lu ai Karai Kasang ni rai nga ai. Karai Kasang hpe mu lu ai. Ndai mu lu ai Karai Kasang hpe ba n lu hkungga ai, kanu kawa hpe n lu hkungga yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe n lu hkungga ai lam. Ndai gaw, dai ni anhte dinghku hta sharin ginlen ra ai, makam masham a hkinhtawng ni re ai. Ndai hpe dai ni anhte hkinhtawng dinghku ni hta sharin achyin ra nga ai lam re ai. Ndai gaw, Israela masha ni hpe dingyang htet da ai ga shaka tawn da ai, tara kanu shi hta mung shalawm da ai, ndai lam re ai. Ndai gaw makam masham lam re ai, ginlen ra ra lam rai nga ai. Matut na daw kaji 6 hta tsun ai, nanhte mung nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Dai ni anhte kanu kawa ni a lit hpe tsun nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte maren sharin achyin lam madun ra ai lam hpe tsun ai. Jinghpaw Chyum laika hta gaw grai manu ai. Anhte, nu wa ni e da, nanhte mung nu wa ni e nga. Ndai gaw Myen Chyum laika gaw wa hti shaloi, nu wa ni nga bai n tsun ai i. Myen Chyum laika gaw, aba do nga i, ni ba do nga i, aba do, kawa hpe tsun ai. Dai hte maren English Chyum laika NIV gaw ma ndai hku sha tsun ai, fathers nga i, kawa ni, tsun ai i, sharin achyin ai hpe. Dai hpa majaw shi dai gaw lang da ta nga yang, ndai Yuda dinghku ni hta mahta na ndai sharin achyin ai lam re ai. Dai rai majaw, Yuda dinghku ni gaw sharin achyin ai hpe, ndai hpe kawa ni lit la ai ngu hpe, ndai gaw anhte mu lu ai hku re ai. Kawa ni lit la ai, kawa ni lit nga ai, kawa ni nan hkrak rai sharin ra ai ngu hpe, ndai gaw mu lu ai hku re ai. Dai majaw Yuda dinghku ni gaw hpa baw ta nga yang, ndai sharin achyin ai lam hpe bungli langai hku na galaw ai, sharin achyin. Dai ni kashu kasha ni hpe sharin ai lam hpe bungli langai hku galaw ai. Hpa majaw dai hku galaw da nga yang, Karai Kasang hkang da nga ai. Ya ndai gaw tsun nga ai. Nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum shapawt, sharin achyin ai, daru shadum ra ai. Tara jahprang laika hpe tsun nga, dung nga let mung, yup taw nga let mung, rawt wa let mung, sharin achyin ra nga tsun nga. Dai rai majaw, ndai hpe bungli langai hku na galaw ai. Bungli langai hku re majaw, ndai hpe hkrak galaw ra. Hpa majaw bungli langai hku galaw ra ta nga yang, Karai Kasang hkang da ai re majaw, ndai hpe n galaw n mai, ndai hpe shut yang, Karai Kasang hpe shut ai re. Dai rai majaw, Yuda dinghku ni gaw, ndai kawa ni gaw, ndai sharin achyin ai bungli hpe, Karai Kasang a bungli, Karai Kasang shangun ai bungli hku na yin la ai, ga shaka tawn ai hte maren ndai hpe shi lit la, galaw ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Hpa baw ni sharin da, ngai gaw nga sat nga sa lam, makam masham na akyu gara gup shi da lam ma kaji kaw na sharin ai. Laili laika, chye hti chye ka, amyu sha laika sharin ai. Tara laika, labau, ndai magam bungli gara hku galaw na, ndai sharin achyin ai lam re ai. Ndai hpe kawa hku nna ndai hpe lit la ai, sharin ra ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re ai. Ani kanu ni n lawm sata, lawm ai. Kanu ni mung tinang a, tinang na ni kanu ni ndai kashu kasha ni de seng ai, shadu kachyawng ai, ni kashu kasha, shayi sha ni de seng ai, sharin ai. Kanu kawa n hkum ai, kawa n hkum ai, kanu lit la ai. Ndai ni hpe sharin ai. Shi a lit hpe jaw ai shaloi gaw, kawa law lit kau nna lit la ra ai lam hpe galaw ai. Shi a lit langai hku, Karai Kasang a hkang ai bungli hpe galaw ai hku nna, sharin achyin ai bungli hpe galaw ai. Dai rai majaw, Israela kun dinghku ni gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, ban hte ban shachyaw hkrat wa ai. Ndai hpe lit la ai. Abraham dinghku hpe sharin ai zawn, kasha hpe sharin taw, Isak, Isak kaw na Yaku hpe sharin taw, tingnyang sharin hkrat wa ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hte rau ni hkawm sa ai ngu ai hpe, ndai gaw mungga hku na anhte mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a hkang da ai lam re ai, ndai dinghku ni hta anhte sharin achyin ai gaw, taw nga let, rawt wa let, hkawm let, sa let, aten shagu hta daru shadim, shadum na lit nga ai. Ndai hpe hprai mat ai ngu gaw, ndai Karai Kasang a ga hpe lale ai lam ngu nna, ndai Yuda ni gaw, Israela masha ni hkam la ai hte, ndai hpe hkrak re hkrit hkungga ai hte galaw ai lam re ai. Dai rai majaw, ndai hpe sharin achyin ai lam hpe hkrak galaw ai ngu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam re ngu nna, anhte mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, Yuda dinghku ni grai greng ai, makam greng ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Rai timung, Chyum laika labau hpe yu shaloi, ndai hku na sharin achyin ai hkrat wa ai dinghku ni hta hten run ai, Karai Kasang hpe lale kau ai, Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai lam ni law law byin pru ai lam mung anhte labau hta anhte mu lu ai hku re ai. Tara agyi laika daw kaba 2 daw kaji 10 kaw na daw kaba 3 daw kaji 10 ram du hka, ndai lapran kaw hti yu shaloi, ndai gaw anhte ndai mabyin lam hpe mu lu ai. Yawshu si mat ai hpang na mabyin rai nga ai. Israela amyu sha ni hpe woi nga ai Yawshu si mat ai hpang, Israela kashu kasha ni gaw da, Bala nat hpe nawku mat ai ni nga ai da, Karai Kasang hpe malap kau ai kashu kasha ni ban prat pru wa ai da. Karai Kasang hpe chye ba n chye mat sai, Bala hpe naw mat ai, hten run hten za, Karai Kasang hkang da ai tara ni gara n hkan mat ai. Shaloi hpang shadum hpa baw byin ta, ndai ni mahkra, taw mayam prat de bai sa ra mat ai, mayam bai tai mat ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai hpe shaloi ndai gaw hpa majaw, ndai hku Karai Kasang a tara hpe hkan nang hkan sa nga ai amyu sha dinghku ni ndai hku hpa majaw byin ta, ngu shaloi bai yu shaloi, Yawshu ten du hkra manu mana sharin achyin shaga ai lam nga ai. Rai timung, Yawshu si mat ai hpang hta, dinghku ni hta sharin achyin ai lam gawng kya mat ai. Gawng kya mat ai shaloi gaw, ban langai lahkawng nga loi mat mat sai, ndai amyu ni. Karai Kasang hpe n chye mat ai kasha ni pru wa ai, Bala hpe naw ai. Dai rai majaw, hpang jahtum Karai Kasang bai sharin shaga ai, ndai ni mayam prat de bai du mat ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai hpe yu shaloi, dai ni anhte a Hkristan dinghku ni gaw, Karai Kasang a mungga hte gaw de ai dinghku ni re hte maren, anhte a dinghku ni hpe Karai Kasang a lam de jahtum htani htana lam de du hkra, ban hte ban ginlen na, sharin achyin na, grai ahkyak ai lam re ngu na, ngai gaw mu lu ai hku re ai. Dai majaw, makam hkringhtawng, dai ni anhte kaji kawoi ni a makam hpe anhte lu la ai zawn, dai ni anhte kashu kasha ni ban hte ban shachyaw mat na lam gaw ahkyak ai lam re ai, ngu hte ngai gaw mu lu ai hku re ai. 2 Timote daw kaba 1 daw kaji 5 hta, nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mung, ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai. Kasa Pawlu bai shingran ai Timote hpe shagun dat ai laika hta tsun ai. Timote ngu ai ma langai mi Karai Kasang hpe grai kamsham ai, hkrit hkungga ai ramma langai ngu byin tai wa ai, ngu ai shaloi gaw da, kawoi dwi e makam masham grai greng ai, kanu makam masham grai greng ai, ndai dinghku kaw kaba wa ai majaw, kanu wa n nga masai. Rai timung, ndai sharin achyin ai dinghku a lit, sharin achyin ai lam mahkra, makam masham lam, asak hkrung lam hpe kawoi dwi kanu la na tingnyang ginlen ai, makam masham ginlen ai, kaji kaw na sharin achyin ai shaloi, ndai Timote ngu ai la kasha wa, makam masham lam hta greng ai, Karai Kasang hpe n daw n hka ai, jahtum e, Ehpesu hpung a hpung up sara tai wa ai, hpung hpe woi awn ai, ndai shi a hkringhtawng hpe grai ginlen lu ai masha tai wa hkra, ndai hku na sharin achyin ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, greng ai, tengman ai, n sawt ai makam masham hpe lu la ai lam rai ra nga ga ai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, anhte a Hkristan dinghku bat, Hkristan dinghku nhtoi masat laban aten hta anhte myit n-gun la na, anhte bai myit yu na gaw, dai ni anhte a dinghku ni Karai Kasang a mungga lam hte anhte dingding hpajang nga ga ai kun? Karai Kasang a mungga hte hkawm sa ai lam hta dai ni anhte matut nna shakut shaja ai dinghku ni rai ra na ga ai re ai. Kaning sawn ai mabyin masa hta hkai timung, mungga lam hta hkan nang ai shaloi gaw, dai ni anhte dinghku ni gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam hta rai na re ai. Dai hta n-ga, ndai dinghku ni anhte kashu kasha, anhte dinghku nta masha ni Karai Kasang lam hta hkan ai zawn, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni anhte kaji kawoi ni, kanu kawa ni, kalang mi bai, ndai makam hkringhtawng bai ginlen ai hte, sharin achyin ai hte, tatut asak hkrung lam madun dan ai hte, dai ni anhte a makam masham hta ngang kang ai Hkristan dinghku ni, makam hkringhtawng hpe ginlen lu ai Hkristan dinghku ni byin tai wa hkra matut na, shakut shaja let sak hkrung sa wa ga, ngu na, Karai Kasang mungga hte ndaram mi gun jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Hpan lu Yehowa Karai Kasang Wa e, Wa Karai Kasang a lam woi ya ai, chyeju jaw ya ai, lakawn lanawn ya ai, jahkum tsup nna shaman chyeju jaw ya ai kata hta e, anhte kashu kasha ni angwi apyaw ahkam aja de sak hkrung hkawm sa lu ga majaw, chyeju dum ai re. Ya dai ni mung Madu jaw ya ai, chyoi pra ai laban shani, anhte kalang mi bai Karai Kasang a lagaw nhpang de sit shang nna, nawku daw jau ai, akyu hpyi ai ahkying aten ni hpe, mungga madat la ai, ning re ahkying aten ni hpe, anhte kalang mi bai lu la ga majaw, chyeju dum ai re. Lai wa sai ahkying aten ni hta e, anhte yawng gaw, ning re chyoi pra ai laban shani hta, buga hpung masha ji nbawm yawng san da ai nawku htingnu hta e, rau sha hkrum tsup nna kabu gara, jawm kanawn mazum let, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai magam bungli hpe anhte wu di di nga jawm galaw lu ga ai re. Rai timung, ya dai ni gaw, kut ana zinli a majaw, anhte ning rai nna, laban shani mung san da ai nawku htingnu hta rau sha jawm hkrum tsup kanawn mazum nawku lam hpe n lu galaw mat ai majaw, anhte online hku nna akyu hpyi ai lam, Karai Kasang a mungga hpe jawm madat mara la ai lam ni hpe e, anhte mai byin ai hku tang di tang de bai ram, anhte ndai hte mi galaw lu ga majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re. Karai Kasang Wa e, ndai zawn rai n ngwi n pyaw ai, moi na zawn rai na, n dut n dang hkawm sa, shamu shamawt galaw gun hpai ai ahkying aten ni anhte n lu la mat ai majaw, anhte kashu kasha ni, anhte shinggyim masha ni yawng gaw, myit hta n pyaw ai, n ngawn ai, ndai zawn re ahkying aten hpe anhte hkrum sha taw nga ai, du taw nga ai hku rai sai. Ning re lam ni mahkra kaw na, lawt kawt wa lu na matu, Karai Kasang matut nna lam woi ya myit, chyeju jaw ya myit, du wa na ra aten hta gaw, anhte yawng kabu gara hte e san da ai nawku htingnu hta rau sha bai jawm hkrup kanawn mazum nna, nawku daw jau sa wa lu na chyeju ni mung Wa Kasang matut nna lam woi chyeju jaw ya myit, ngu nna akyu hpyi ga law. Karai Kasang Wa e, Karai Kasang grai ngwi pyaw ai, Karai Kasang myi du myi dik ai hte hpan da ai ndai mungkan ga hta e shanu nga ai, Wa Karai Kasang hpan da ai shinggyim masha ni, grai ngwi pyaw nna nga lai wa saga ai re. Rai timung, ya dai ni na ndai ahkying aten hta gaw, mungkan ting hta e, ndai kut ana zinli a majaw, n ngwi n pyaw, n sit n sa ai ahkying aten du taw nga sai hku re. Anhte munghpawm Myen mungdan, anhte Jinghpaw mungdaw hta mung, ndai kut ana zinli a majaw, anhte shanu nga ai mungchying sha ni yawng, ru yak jam jau hkrum taw nga sai hku re. Wa Karai Kasang e, ndai ni mahkra hpe Wa Karai Kasang mu chye ya nga ndai. Ning re yak la ai ana zinli, ndai hpe Karai Kasang, anhte mungdan kaw nna mung, mungkan kaw nna mung, jahkoi shawoi kau ya myit, shamat kau ya myit, shing rai nna, lai wa sai ahkying aten na zawn yawng gaw, ngwipyaw simsa kabu gara hte galaw lu galaw sha, galaw gun hpai, ga yum ga, atsut a magam bungli galaw ai lam mahkra, shawoi na zawn n dut n dang bai galaw sa wa lu na chyeju mung nang wa jaw ya rit, ngu nna shawng nnan Karai Kasang hpang de anhte akyu hpyi ga law. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung masha ni mung, anhte ya na ahkying aten a majaw, anhte buga hpung masha ni mung langai hte langai hkrum zup kanawn mazum ai lam, gun jahku ni hta e rau sha, num hpawng, la hpawng, galung hpawng, laksan kyu hpyi hpawng nga nna anhte jawm galaw lam ni hpe n lu galaw mat ai hku rai sai. Dai majaw, anhte buga hpung masha ni mung makam masham lam hta rau sha jawm hkrum kanawn mazum nna, n-gun la ai, n-gun mi alu rai Karai Kasang hpe hpang de sit shang nawku daw jau lam ni hpe n lu galaw ai ram ram na mat wa sai. Ndai lam ni mahkra hpe mung, Karai Kasang bai byin tai wa lu na chyeju nang a jaw ya rit, ngu nna kyu hpyi ai. Anhte Bethel a buga hpung shang mang kata hta shanu nga ai kun dahku shagu hpe Karai Kasang matut nna lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit. Kun dahku langai hte langai a lu na, sha na, bu na, hpun na, magam bungli lam ni hpe galaw ai lam hta mung, dinghku langai hte langai hpe Karai Kasang gaw n bung ai magam bungli shaman chyeju ni law law jaw ya nga ndai hte maren, ning re ai magam bungli ni hpe galaw sa wa lam hta mung, tsawm sha shawoi na hte maren n dut n dang, lu galaw, lu gun hpai lu na chyeju ni mung nang wa jaw ya rit. Magam bungli lam, hpaga yum ga lam, dut lu dut sha, asuya magam bungli galaw ai lam, ning re lam shagu hta shawoi na zawn ai hkra rai na bai lu galaw na matu nang wa shaman ya rit ngu nna kyu hpyi ai. Ndai Covid ana zin le a majaw, jawng ni n hpaw mat ai, hpaw timung shawoi na zawn rai tang du hkra wu di di, n lu hpaw ai, ndai zawn re ai majaw, anhte kashu kasha ni, anhte Bethel a hpung shang wang hta shanu nga ai kun dahku shagu na kashu kasha ni yawng ngu na wa, shawoi na zawn rai na ahkum dingnum, jawng lu hpaji lu sharin ai lam n nga ai. Dai majaw, jawng kaji kaw na tsang shi du hkra, tsang shi awng na college first year kaw na final year du hkra, ning re ma ni mung hpaji lam hta hkring taw nga hku re. Anhte kanu kawa ni, anhte kaji kawoi ni grai myit n pyaw ga ai, myit ru ga ai, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang jaw ya ai ndai shayi shadang sha ni mung, shanhte hte seng ai hpaji ni hpe tsawm sha shawoi na hte maren, tsawm sha bai lu sharin nna, atan ni hpe aten jawng awng la rai nna, hpaji janmau di re kaba kaba ni hpe gup la nna, manu dan ai shayi shadang sha ni byin tai wa lu u ga, nang wa matut nna lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na mung akyu hpyi ga ai. Anhte munghpawm Myen mungdan, mung masa lam galai shai ai majaw, mungdan n ngwi n pyaw ai, gasat gala ai, ndai zawn ni byin taw nga ai majaw, mungchying sha ni yawng mung maja ai zawn nga nna, hkrit ai zawn nga nna, nga ra aten rai taw nga ai law. Wa Karai Kasang e, gasat gala n nga ai, ngwipyaw simsa ai mungdan byin tai wa u ga, tara rap ra ai mungdan byin tai wa u ga, tara rap ra ai asuya ni, mung masha ni hpe tsawra ai myit, lakawn lanawn ai myit, matsan dum lama ai myit hte mungdan hpe up hkang nna, anhte munghpawm Myen mungdan grau grau nna galu kaba wa ai de sa wa lu na chyeju mung nang wa matut nna shaman ya rit. Mungdan hpe up hkang nga ai, woi awn nga ai ningbaw ningla ni yawng a ntsa Karai Kasang lam woi chyeju jaw ya nna, Karai Kasang ra sharawng ai hku na matut nna, mungdan hpe ngwipyaw simsa hkra woi awn sa wa lu na chyeju mung nang wa jaw ya rit ngu na akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e, anhte Bethel a buga hpung hta e asak aprat kaba sai kanu kawoi, kaji kawoi ni law law mung nga ai re, ning re asak aprat kaba sai ni hpe mung anhte myit dum lu ai, ndai zawn re ahkying aten hta e, Covid ana gaw hkrit ra ai de, kaga machyi makaw, amyu myu mung hkrum hkra ai ni, anhte kaw law law wa rai nga ai. Ning rai machyi makaw hkrum ai kaw na mung, shalawt la ya rit, asak aprat kaba sai, kaji kawoi kanu kawoi ni yawng hpe mung, ngwipyaw ai, hkam kaja ai chyeju ni matut nna naw jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte Bethel a buga hpung, Karai Kasang a mying seng hta gawde da ai buga hpung re ai, Karai Kasang a chyeju hpring ai buga hpung rai u ga, matut nna Karai Kasang a mying seng hta raw jat galu kaba wa ai buga hpung tai nna, makau grup yin buga hpung ni yawng hpe kasi kamang madun lu ai, woi awn ningshawng tai lu ai buga hpung rai u ga, Karai Kasang a sasana magam ni lam ni hta e sasana galaw lu ai buga hpung mung rai u ga, anhte buga hpung hpe Wa Kasang matut nna lam woi ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Anhte Bethel a buga hpung hpe woi awn na matu Karai Kasang jaw ya da ai, san da da ai, hpung woi ni, hpungtau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja hte, ning rai nna buga hpung masha ni rau n hkrum zup nna, myit kaji garen nga ten hta, buga hpung masha jinghpaw yawng hpe tsawra myit hte woi awn, woi lakawn lanawn rai nna, grau nna Karai Kasang ra ai hku sak hkrung hkawm sa lu na maga de, anhte woi awn sa wa lu na chyeju mung nang wa jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ai. Buga hpung masha jinghpaw yawng, masha nan a yan n hkrum zup lu tim, myit masin kata hta tsawra myit matut hkat ai hte galoi mung, myit hkrum mangrum kahkyin gumdin ai hte, anhte buga hpung a sasana lam ni, buga hpung a mungkan hte seng ai lam amyu myu hta e, anhte myit hkrum mangrum ai hte matut nna, woi awn sa wa lu na chyeju nang wa jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e, anhte buga hpung hku nna, lit la let woi galaw nga ai laban jawng ma ni, Karai Kasang hte ni hte bai hku sat hkrung hkawm sa lu na matu, Karai Kasang a sasana lam hta sharawng awng hte shang lawm lu na matu, Karai Kasang a sat hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang ra sharawng ai hku nna chye hkawm chye sa na matu, anhte laban jawng ma ni hpe sharin achyin ai lam ni mung anhte n lu galaw mat ai, ndai zawn re mung ya online hku nna galaw hpang wa nga ai, ning re lam ni hpe mung grau nna awng dang ai hte galaw sa wa lu na matu, nang a matu nna lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, num la ram, ndai hku nna jawm nawku daw jau lam ni hpe mung, anhte online hku nna anhte galaw nga ga ai, ya galaw hpang wa hku re, ndai lam ni mung atsawm sha awng dang ai hte galaw gun hpai la lu nna, yawng gaw n-gun atsam lu la na, Karai Kasang hte ni hte bai hku sat hkrung hkawm sa zawn nga nna, hkam sha lu na, chyeju ni mung nang a matu nna bai jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni htum mat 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 wa na zawn re kaw na, Karai Kasang a nhtoi mungga lu la ai majaw, anhte ndai daram wa galu kaba wa lu ai Karai Kasang a chyeju re, mungkan a lam hta mung anhte chye chyang kunghpan wa ai, Karai Kasang a kamsham lam hta mung anhte grau nna chye na kamsham wa ai hte, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai chyeju dum dik ai. Anhte amyu sha ni Karai Kasang a chyeju hkam la nga ninglen, anhte amyu sha hku nna yawng shut kau ai yubak mara ni mahkra hpe mung raw hkraw seng yen kau ya rit. Shing rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw matu nna, Karai Kasang hte ni hte bai hku sat hkrung hkawm sa amyu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shaleng lu ai amyu, Karai Kasang ra sharawng ai hku na sat hkrung hkawm sa lu ai amyu ni byin tai u ga, mungkan hta shanu nga ai kaga hpunau ni, kamsham n bung ai hpunau ni, htunghking aga n bung ai hpunau ni yawng hpe anhte gaw woi awn lu ai, lakawn lanawn lu ai, tsawra myit madun nna yawng hte hku hkau tsawra hte kanawn mazum nna, dam lada ai hku yawng hpe anhte gaw karum tum lu ai ni, chyeju jaw lu ai ni, anhte byin tai u ga, nang wa matu nna lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai. Dai ni ndai zawn rai na, mungdan masa lam shut shai ai majaw mung, shut shai yubak mara majaw mung, n tsen ai a majaw mung, hkyuk htawng hkan sharen da hkrum ai hpunau ni mung law law rai nga ai, ning re hpunau ni yawng hpe anhte myit dum ga ai. Shanhte hkyuk htawng kaw nna lawt kawt wa lu na chyeju mung nang wa jaw ya rit. Ning re yak hkak ai hkrum ai ten hta shanhte myit kaji karen myit daw ai lam n byin u ga, grau nna, ning re hkrum hkra nga ai lam ni hpe mung hkam jan lu rai nna, htawng kaw nna, hkyuk kaw nna, ngwipyaw kabu gara de bai lawt kawt wa lu na, chyeju mung nang wa jaw ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai. Anhte Karai Kasang jaw ya ai Jinghpaw mungdaw hta anhte shanu nga ai. Anhte Jinghpaw mungdaw rai nga ai hte maren, anhte Jinghpaw mungdaw ngwingawn hkra, ngwipyaw hkra, Jinghpaw mungdaw hta shanu nga ai mungchying sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara rap ra hkra, anhte woi awn lu ai, ningbaw ningla tai lu ai amyu ni mung byin tai u ga, mungdan up hkang ai lam hta mung, anhte ningbaw ningla tai lu na chyeju ni mung nang wa jaw ya rit. Karai Kasang san da ya ai asuya magam dap shagu hta, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shara la nna, myu ne madang, hkayai madang, pyi ne madang, ndai hkan e anhte shara la nna, anhte mungchying sha ni a ra ai lam ni hpe karum tum ya lu ai, galaw ya lu ai, asuya magam bungli hpe atsawm sha gun hpai lu ai amyu ni byin tai lu na chyeju mung, nang wa matu nna jaw ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a amyu hte mungdan a matu, ngu ai ga baw hte shakut sha nga hpunau ni a ntsa mung nang wa shaman ya rit. Ning re ningbaw ningla ni, asu a ningbaw ningla ni de matut mahkai hkrum shahka hkat ai hta mung, ngwipyaw ai, simsa ai maga de woi awn ningdaw shawng sa wa lu na chyeju nang wa jaw ya rit. N ngwi n pyaw ai mungchying sha ni ru yak jam jau hkrum ai maga de, n re sha yawng gaw kabu gara Karai Kasang hpe chyeju hpe shakawn kungdawn awlaw lu ai ahkying aten ni hpe anhte lu la na chyeju mung nang wa jaw ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai. Karai Kasang wa e, ndai shata gaw, nu masha shata gaw, chyeju dum shata, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, anhte masat da ai shata mung rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng Karai Kasang a chyeju hpe shakawn, Karai Kasang hpe chyeju dum chye lu na chyeju ni mung nang wa jaw ya rit. Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ga ai. Anhte buga hpung hku nna mung chyeju dum poi hpe shawoi na zawn rai n lu galaw timung, mai byin ai hku, anhte hpung wa ni woi awn ai hte maren, buga hpung hta e anhte san da ai komiti kaw nna, chyeju dum poi lamang ni hpe mung atsawm sha, mai byin ai daram, asuya hkaw hkang jaw ai daram, anhte atsawm sha galaw sa wa lu na chyeju mung, nang wa jaw ya rit, ngu na anhte akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni gaw, chyoi pra ai laban shani rai nga ai hte maren, anhte Karai Kasang a mungga hpe mung anhte jawm madat mara la na re. Karai Kasang a mungga hpe mung htawn shalai ya na, Karai Kasang a magam gun wa ntsa mung, Karai Kasang n-gup n-gau shinglep shinglau hpaw ya rit. Shing rai nna, anhte yawng mung online kaw nna sha rai timung, Karai Kasang a mungga hpe jawm madat mara la shaloi, madat shalai kau hku n re sha, galoi mung Karai Kasang a mungga hpe madat yu ai na jin ai ngu hku mung n re sha, Karai Kasang a mungga hpe madat mara la nna, tinang a ningra lam, tinang a gawng kya lam ni hpe shading sharai la, mye lajang la rai nna, Karai Kasang ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa ai kashu kasha ni rai u ga, nang wa matut nna anhte hpe chyeju jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e, anhte shinggyim masha ni, n hkum n tsup ai ni re, ra ai lam ni hkrai hkrai rai nga ai, rai timung, anhte akyu hpyi lam hta mung, anhte akyu n chye hpyi ai, anhte myit dum ai daram, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi lam woi ya hte maren, anhte myit dum ai daram hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai, n hkum n tsup na re, Karai Kasang jahkum tsup nna shaman ya rit, anhte akyu hpyi lam mung Karai Kasang a man e mung n ging n dan na re, Karai Kasang shaginng shadan nna hkap la nna shaman ya rit, ngu nna, anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, wa hpan da mungkan ga ntsa nga pra, sak hkrung hkawm sa na chyeju, ndai mungkan ga nga pra shaloi, sut su ngam mu ngam ai hte nga pra lu na chyeju, ndai mungkan ga nga pra shaloi, ngwipyaw hkam kaja de nga pra lu na chyeju ni mahkra hpe shaman ya lu ai, chyeju jaw ya lu ai sha n-ga, htani htana asak chyeju lu la na matu, anhte hpe hkye hkrang la ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying sang gang nna, kamsham ai myit hte hkungga lara, akyu hpyi ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, kunung hkawa a baw rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, shinggyim lasha hte numsha hpe hpan hpajang da nhtawm, yat maya gumja gumhpraw na hkaw hkang jaw let, kunung hkum yaw htinggaw de ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng lang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpang de rau sit shang let, Madu a mungga ni hpe mung na la hkam la lu sai, hpung masha ji nban langai hte langai ntsa e mung, anhte buga hpung Hkristan dinghku ni, kanu kawa, kashu kasha, dinghku masha ni yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, lam shagawng hta awng lang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Amen.